Чӑваш Енре ҫӗнӗ прокурор. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе республикӑн тӗп прокурорӗн пуканне Василий Пословский йышӑнӗ. Нумай ҫул Адыгей Республикинче тимленӗ йӗрке хуралҫи вырӑнти лару-тӑрупа паллашма ӗлкӗрнине пытармасть. Ӑна чӑн малтанах ют вырӑнтан килекен ҫынсен куҫӑмне тата экстремизмран хӑтармалли меслетсем канӑҫлантараҫҫӗ. Хӑйпе ӗҫлеме тивӗҫлӗ ушкӑнра пысӑк улшӑнусем пулмалла мар, систерчӗ Василий Пословский. Хӑй умне лартнӑ тӗллевсене ун 5 ҫулта пурнӑҫлама тивӗ. Яваплӑ ӗҫне ӑнӑҫлӑн туса пыма ӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑнӑҫу сунчӗ.